taslima bi qadri azamatillatika fi kulli waqtin. Alhamdulillahirabbil alamin. Dina Sabtu akhir sasi Sya'ban ieu urang sadayana ditakdirkeun dikersakeun dimampukeun ku Allah saterasna dina raraga ngalaksanakeun thalabul ilmi karena thalabul ilmi mangrupikeun fardhu ain wajib untuk setiap individu. Kumargi sakitu urang nyuhunkeun ka Allah salamina urang nyuhunkeun ka Allah aya dina pangampura aya dina rahmat sinareng ridho na Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Amin. Sholawat sinareng kahormatanana mugia tambi-tambi dilimpahkeun ka junjungan urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, ka para sahabatna, para tabi'in tabi'atna uga ka sadaya umat-umatna. Muga-muga urang sadaya kalebetkeun kana umat mantena nu bakal kain syafaatul uzma di yaumil akhir. Hadirin rahimakumullah, para jamaah online offline anu kusimpuling dihormat. Satu acan beraskeun kana ieu hanca urang sami-sami ngadoakeun lah kanggo urang sadayana, kanggo seluruh jamaah umumna, kanggo sadaya umat mukmin mukminat di mana bae ayana. Urang sadayana sakedap deui bade menghadapi ibadah saum. Muga-muga sadayana dimampukeun ku Allah tiasa ngalaksanakeun ibadah saum anu sampurna, anu sakumaha mistina kalayan tamat dina sasasi. Oke, diakhiri urang sadaya ku kembali kana fitrah dalam kerangka diri kita ku Allah dijantenkeun anu suci ibarat kertas anu putih anu teu aya roda-roda nanaon. Mudah-mudahan amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge kanggo para putra urang sadayana anu dina sasi Ramadan ieu khususna anu di pala santren mangdapangeun majeng keras naos anu istilah pasaran gitu. Jadi selama 20 hari tekul insyaallah urang doakeun mudah-mudahan Allah maparinkeun kakiatan kasehatan, sehat kanggo anu ngawarurutna, sehat kanggo marurang kalihna. Da namina ge tapi alhamdulillah sasi Ramadan mah ya dicanakana ngawuruk naos teh masih sababaraha jam oge kitu nya dagen istilahna teh teu aya bahasa lelah sanaos memang menuju saum eta paetan bagian tina rahmat Allah. Mudah-mudahan sadayana ku Allah dipaparin kagampilan kasuksesan. Oge anu nuju arusaha, nuju kasab, nuju damel di mana bae kana naon bae anu halal mugi Allah. Anu nuju tanina, anu nuju dagangna, muga-muga ku Allah dipaparin barokah. Hasilna barokah di dunia, barokah di akhirat, amin. Anu nuju teu daramang lahiriahna, teu daramang batiniahna, muga-muga sadayana ku Allah didamangkeun, disehatkeun sakumaha mistina. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge anu nuju ngagaraduhan maksad anu sae, naon bae maksad sae mugi Allah, muga-muga aya dina ijabah Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allah hadihin niyah wa likulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Para wargi sadayana nu kusimkuring dipihormat dina surah Al-Mulk gitu ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allah meninggalkan kieu wa qalu law kunna nasma'u
aw nakilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Eta sana punya surah Al-Mulk asal namanya. Jadi ayah orang-orang kafir itu orang-orang yang dicelakakan oleh Allah, yang sering disebut mereka yang sudah di alam neraka. Itu Allah memberikan satu gambaran kepada kita. Qalu law kunna nasma'u aw naqilu. Qalu nyarita itu jalma-jalma kafir teh law kunna lamun. Nah, ini bahasana law. Mun bahasa Inggris mah if menennya jika nya. Jika kadituna pasti aya ba. Itu aya jawab itu. Nah, jadi law kunna lamun baheula waktu di dunia abdi sadaya aya keberadaanana waktu di dunia teh nasma'u ngupingkeun karena pitutur ti Allah, ngupingkeun karena Al-Qur'an, karena hadis-hadis Rasul. Nah, tidak saja ba ngupingkeun teh aona kilu. Nah, ari ao tehnya bimakna atau itu biasa nama awak teh atau. Nah, tapi di dia tiasa dimaknaan awak di dia teh bimakna wau. Jadi pami bimakna wau mah dihartoskeun teh dan gitu. Ya. Surah Allah nasma'u lamun kuring sadaya ngupingkeun cenah gitu cek jalma kafir teh. Aona kilu atawa mikirkeun keadaan penciptaan yang diciptakan oleh Allah. Ngemutan karena anu ku Allah dibikin, anu diciptakeun. Nah, makunna fi ashabis sa'ir. Pasti kuring teh moal aya di neraka sa'ir. Jadi bisa disimpulkan akibat kecelakaan itu dua. Pertama, tidak mendengarkan apa yang disampaikan Allah dalam Al-Quran dan apa yang disampaikan Rasul dalam hadis. Kedua, di samping tidak mendengarkan, juga tidak memikirkan itu ciptaan-ciptaan Allah. Nah, karena dua persoalan inilah yang kemudian mereka orang-orang kafir itu menjadi celaka. Nah, hadirin rahimakumullah, hari ini kita sebagai umat Islam tentu dua masalah ini penting. Karena yang namanya mendengarkan itu bisa dikategorikan dua macam. Ada yang mendengarkan hanya cek bahasa Sunama, asup kana cepil, lebat kana cepil katuhu, keluar kana cepil kenca. Jadi itu aya nyangkedna gitu, hanya mendengarkan saja. Nah itu kata daripada mendengarkan. Kedua, makna dari mendengarkan itu di samping memang mendengarkan, maka apa yang dihasil dari yang didengarkan itu memang dijadikan sebuah sarana, dijadikan sebuah mau'idoh, sehingga mewujudkan pada sikap dan perilaku yang sesuai dengan perintah dan aturan Allah. Nah itu kalimat dari sisi mendengarkan, mungkin nanti bisa dikaji oleh ahli hukum yang kategori mendengarkan. Nah kedua, aona kilu atau memikirkan gitu, memikirkan, sehingga upamiku orang diemut gitu ya, apa yang disampaikan Allah dalam Al-Quran tadi itu memang menjadi sebuah gambaran bagi kita, itu memang menjadi sebuah satu ukuran bagi kita tentang keimanan, karena orang-orang yang beriman itu pasti akan memikirkan. Nah cuman ya tidak boleh teh memikirkan dat Allah. Nah kalau ciptaan Allah silakan, makanya tapakaru fi khalqillah wala tapakaru tidak. Jadi upami kurang ningali karena dua poin eta adalah yang menyebabkan orang celaka itu
dua masalah. Pertama tidak mendengarkan dan kedua tidak memikirkan. Ya, kalau misalkan mendengarkan dan memikirkan itu disatukan, maka dia akan wujud iman pada dirinya. Salah satu contoh dia, bagaimana kisah dulu itu sebetulnya gini ya, antik ya. Dulu itu yang namanya orang kafir Quraisy itu sering mendengarkan Rasul sedang membaca Quran. Abu Jahal teh noong di sela-sela bilik rumah Rasul teh ditoong ketika Rasul sedang membaca Quran. Bahkan orang-orang kafir Quraisy teh bukan hanya Abu Jahal, yang lain pun sama. Nah, ngupingkeun begitu. Nah, tetapi karena mereka sudah ada rasa benci sejak awal kepada Rasul, itu akhirnya geus ayeuna cenah ulah ieu we ngadarengekeun Rasul keur maca Quran gitu. Cek Abu Jahal teh. Nah itu. Jadi sesungguhnya mereka yang bukan muslim itu merasa nikmat ketika mendengarkan ayat-ayat Al-Qur'an dilantunkan atau dibacakan. Gitu. Kalau di Mekah mah baheula ngartinya karena bahasanya. Anu diurang oge anu teu ngarti kana bahasana ketika mendengarkan ayat Al-Qur'an diieukeun coba ayeuna anu kuborotalna, anu qiraatna. Juara dunia itu hampir rata-rata tiap tahun Indonesia. Baik putra ataupun putri. Maka kebangkitan Islam akan muncul di Asia itu salah satunya Indonesia. Ngan ayeuna we Indonesia teh nu kating bubar, nu kating moal. Aya Islam mah moal bubar, bae Indonesia mah. Terserah eta mah. Kumaha manggowo eta mah. Nah, tapi Islam mah moal bubar Islam mah. Gitu, ya Islam mesti ngalakumaha mah moal bubar. Gitu, insya Allah akan lebih gitu, bakal lebih maju, bakal lebih pesat. Dan momentum Mangwowo hari ini justru kesempatan buat umat Islam. Kita mah nggak peduli Indonesia mau wujud lagi ataupun enggak, yang penting mah Islam harus ada, harus tetap tegak gitu aja. Gitu aja. Maksud nggak peduli itu bukan berarti kita nggak memikirkan Indonesia, bukan. Jadi punya nasionalisme. Ya, dan daripada hayeuh di bebener teu dek bener wae, geus lah gitu. Eta gitunya. Pusing ninggalin lagi. Ya. Nah, terus yang kedua, yang paling bagi kita penting itu kan ketika kita mendengar dan kita memikirkan. Nah, maka hasil daripada mendengar dan memikirkan itu, contoh salah satunya lagi tadi kisah kaum Quraisy dan Abu Jahal. Sayyidina Umar bin Khattab itu dia masuk Islam itu sampai tersungkurnya itu Sayyidina Umar itu mendengarkan adik iparnya adiknya iya, yang perempuan itu yang nikah sama siapa yang nikah sama Hamzah kalau nggak salah ya, itu mendengarkan adiknya Sayyidina Umar membaca surah Toha. Itu dengan membaca surah Toha, adiknya Sayyidina Umar, padahal Sayyidina Umar itu sedang menggebu-gebu, darah sedang naik, gitu kan, emosi sedang tinggi, akan membunuh Rasul. Pas ketika sampai ke rumahnya itu mendengarkan surat Toha yang sedang dibacakan oleh adiknya, langsung kan ciut. Nu tadina nulak cangkeng, nulak taktak di dieu. Langsung ciut gitu, ciut langsung di dinya. Bahkan langsung dia sadar dan bertobat, kemudian masuk Islam. Itu bagian daripada hikmah Al-Qur'an. Makanya sekarang itu ketika mau menghadapi Ramadan itu kesempatan bagi kita untuk lebih banyak membaca Quran. Nah, ketika ada yang membaca Quran dengan qiraat kuro, bahasa Sunda nama dikurokeun, nggak apa-apa, itu akan lebih ini. Ada yang murotal, silakan itu dilakukan. Nah, kemudian hikmah daripada Ramadan ini sedikit ya, menyangkut tentang Ramadan. Hikmah dari sisi Ramadan itu Allah Subhanahu wa taala surah Az-Zumar kalau nggak salah ayat berapa ya, 39 apa ayat berapa itu menyampaikan dalam Al-Qur'an inama yufas sobiruna bighairi hisab. Jadi sesungguhnya Allah akan memberikan
gitu akan menyampaikan, memberikan kepada orang-orang yang sabar, balasannya kepada orang yang sabar itu. Maksud sabar di situ kata Imam Ghazali adalah orang-orang yang sedang berpuasa. Itu bigori hisab. Bigori hisab itu bigori yahtasib. Apa namanya? Masya Allah. Layah tasib ya, layah tasib lah ujungnya gitu. Itu disampaikan bahwa Allah memberikan pahala kepada orang yang sabar itu dengan tidak diukur, henteu aya batasan-batasan. Jadi lamun kieu mah bahasana, kalau orang beramal soleh ketika sedang melaksanakan saum itu oleh Allah dilipat gandakan. Sholatnya dilipat gandakan pahalanya, sedekahnya dilipat gandakan, surat-suratnya dilipat gandakan. Ada sesuatu yang tidak dihitung, yaitu melaksanakan ibadah saumnya. Nah, melaksanakan ibadah saum nama etamah jadi moal aya istilah dilipat gandakan, jadi digolontorkeun pahala teh bagi orang yang melaksanakan saum. Nah, kalau sholat itu kenapa demikian? Karena dia upami sholat mah pekerjaan manusia. Ya, sholatnya pekerjaan manusia. Tapi ibadah saum mah manusia mengikuti atau menuruti pekerjaan Allah. Ya, enak ya. Sholat mah pekerjaan manusia. Sodako segala macam pekerjaan manusia. Nah, tapi saum manusia mengikuti atau mencontoh pekerjaan Allah. Waalaikumsalam. Jadi saumah, ibadah saumah manusia teh nyontok ke Allah langsung. Nah, makanya nyontok ke Allah langsung. Enak kieu. Cing ari Allah sok aleueut tara. Kan gitu. Ari Allah sok tuang tara. Gitu nya. Nah, dua poin eta. Jadi ketika orang sedang berpuasa pasti meninggalkan meninggalkan minum, pasti meninggalkan makan. Dan Allah tidak pernah minum, tidak pernah makan. Maka apa yang dilakukan oleh manusia sedang berpuasa adalah Waalaikumsalam. Nah, maka ketika manusia itu melaksanakan saum, ibadah saum, itu pekerjaan saum yang dilakukan oleh manusia itu, inti daripada pekerjaan saum itu adalah sama dengan apa yang dikerjakan oleh Allah. Gitu. Makanya dalam sebuah hadis mah bahwa orang yang saum itu kata Allah li buatku. Jadi yang memberikan pahala dan sebagainya itu tidak melalui proses apapun, langsung Allah. Makanya dalam semua ayat Al-Quran tadi disampaikan orang-orang yang berpuasa karena kalimat as-sobirun menurut Imam Ghazali itu adalah kalimatnya puasa, maka Allah akan memberikan pahalanya itu min ghairi layah tasib, dari sesuatu yang tidak bisa dihitung. Gitu. Jadi kalimat tidak dihitung itu berbeda dengan dilipat gandakan. Kalau dilipat gandakan mah 2 jadi 4, 1 jadi 2 gitu. Itu dilipat gandakan. Kalau yang tidak dihitung itu ngagolontor we. Jadi lamun biasa mah kieu. Lamun amal-amal di luar saum mah, di luar ibadah saum. Lamun susukan teh seperti ngalir biasa gitu. Tapi lamun ibadah saumna, nah susukan teh anu banjir bandang teh gitu. Nah gitu, pahala ti Allah teh. Nu mawi nya unlimited lah pamilinan nomor gitu, unlimited. Nah, jadi perbedaanna gitu. Upami orang ngalaksanakeun ibadah saum, pahalana tuh unlimited. Dina saumna, dina ngalaksanakeun naonana? Saumna. Nah, kalau melaksanakan amal soleh di luar saum seperti sholat, silaturahmi, ngaos gitunya, berkumpul dalam sebuah kebaikan, kemudian sodako dan lain sebagainya. Nah, itu hanya dilipat gandakan gitu. Lamun tina hiji jadi 10, umpama tina hiji jadi 20. Itu
jadi dilipat gandakan. Tapi ibadah saumna mah digolontorkeun gitu nya, henteu dilipat gandakeun deui. Nah hadirin rahimakumullah, jadi kembali kepada awal persoalan sebelum dilanjutkan ini. Jadi kembali pada persoalan awal bahwa yang menyebabkan manusia celaka di akhirat itu sebagaimana yang diungkapkan oleh orang-orang kafir, Allah menyampaikan dalam Al-Qur'an itu waqalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Jika aku dulu waktu di dunia mendengar, dan jika aku dulu waktu di dunia itu memikirkan tentang apa yang disampaikan oleh Allah, maka maupun Nabi Ashabi saja kami semua tidak akan berada dalam neraka sakit. Jadi merupakan ungkapan penyesalan ketika masuk ke dalam neraka orang-orang kafir itu gara-gara persoalannya dua, dia tidak mendengarkan dan dia tidak memikirkan. Nah ternyata yang kita dengarkan, yang kita pikirkan itu yang berhubungan dalam istilah ilmu tasawuf yang langsung wusul ke Allah, langsung wusul ke Allah gitu, langsung nyampe ke Allah. Karena orang-orang kafir bukan tidak berpikir, dia berpikir, cuman berpikirnya tidak sampai ke Allah.